Wangchem phapu jongpa, iye, chia, iye lo yahpu speaker. Hüyange hatüo Jubilee taitam te ngete shippu moilan. Üshei te Kahwang shipshi, hatüo hipak ümei temante moiman-e tampu jingne, pone wa yahpu üwangne tao ngaolan jaine tamnang. Taitam me pha ngohpu kih-e Jubilee anpon ngao ilak jingne she yongnang. Teman moilan-e shingnang, wangpeng nyi lüm, kahtoknyu te lemtak peiyange, tene pangpu, hatüo kih-e yeship yeship oklak hüya she ningneipu, tüo kih ngohyangki, Kahwang shipshi kaiye, teman moilan-e ütinglak-e, yoppe tanpu kaiye. Hatüo taitam, hatüo Jubilee yah oklak ne, hipak ümei, moiman-e tampu, Kahwang pha te üwangne minyong phanang. Hatüo Jubilee taitam te, Konyak chingnyu chingha mepu, town city mepu, nyüopalan, shaoshanpalan, ngete shippe, numan lili peipu jingne she, bumeinok-a, pone wawe, Konyak community Kohima, yi ülo-e, yahpu ngaolan jaine tamnang. Chingja bumeinok Jubilee te tashinne, ngete shippe hangne, nanpengpu sheo i, ütam ja hüke i ne ok. Hüyangpoi, hatüo Kohima bumeinok-a jat bumeinok ngohnang. Teman shao te, mapu jainaolan ngoh peiyangki. Ünyu sha teman ngohnang. Teman phei te ünyu tüo kih-e mapu ngoh peilak ngohnang. Tüokhei moilan te nanpengpu-a, convention kih, pangjim ja kih-e, ngete shippe, min peikei she, ye onge, telephone me, lamlam me she teman-e individual nyulom palom bumeinok te, monghümpu phei nanpengyangki. Hüyangpoi, ütam, toishao pang taiye, chingja maolopu jingne, omhu yahpoi, yom okpu ngohnok. Hüyangpoi, sheyongpu jing, ngete shippe, tüo kih-e, peiye ngepu, moilan te, mongmeipu, minyongpu, Konyak bumeinok Kohima mepu, jaine tamnang. Nanpengpu kih-e, KBBK pioneerlan, hatüo bumeinok ükong wangwante, ngoh peipupa jailan, nyumalan, jainaolan, numan shita ngeyange mongmei tainang. Ütam-a, kahtoknyupu yan taiyange, yo mokpu ngohnang. Ütam-a, jaje wunyupupa ne meng taiye, Kohima mepu yan taiyange, teman phei, yeship yeje mokpu ngohnang. Teman lili hatüo kih-e, hatüo hipak ümei yahlak jingne she, hipak ümei tao oke, peipu numan lili shita ngewante, pone wawe, mongmei yahpu, bumeinok mepu yelakpe, jaine tamnang. Hatüo bumeinok me, min kinyange, toiling shaoshan-e peipu. Pastor ne, shekopu nyu ne, youth director ne, Sunday school superintendent ne, deacon ne, yoiyoi tepikpu meitam me, pat ya-a, toiling shaoshan-e peipu numan lili pone wawe yahnang. Ünyu, hango min, ükin yahpoi, tao hatüo Kohima bumeinok tepu members üja she, shangnyak mongko peipu, numan lili, Konyak community Kohima, Konyak bumeinok Kohima, pone wawe yahpu hatüo jaine tamnang. KBBK mission, missionarylan, mission field me ngohpu, Mr. and Mrs. Pangong, jainao üyan, iman lili, meya hongya tüo kih-e teman tangte, yonge meiye, ngoiye ngohnang, numan lili jingne, bumeinok mongmeipu, minyongpu hatüo jaine tamnang. Ünyu, mi ja tali me chingnyoipu, teman yikyalan, Konyak kahtalan, ülao ken mepu yeje, hüyangpoi, hatüo Kohima me chingnyoi, nokshao yange, teman yo mepu, mi ja tali phei chingnyoi nokshaopu, teman yikyalan, numan lili tüo kih-e, shangnyak mongko-e, peipu, numan shita ngepu jingne she, pone wawe, bumeinok mongmei yahpu hatüo jaine tamnang. Teman-e, hipak phei me iman nanyu peipu, jamme pongme peipu. Teman phei, hatüo Jubilee speaker, Reverend M. Jemyo, Executive Secretary, KBBB, ünu Reverend Dr. Teplo Pongsing, former General Secretary, NBCC. Teman wongpong yang she nyike yamante, numan-e hipak pha oke, tüokih-e temante, namno tampu jingne, yonge, bumeinok-e, pone wa yahpu, mongmei yahpu, Nang iye tamhanpu Kahwang ngao kaiye shepe jimpu pangnyu ha moilan-e moiman üyong taolak she ütinglakpu ngohnang. Nang i peipu te mongmeipu pone yahpu jaine tamnang. Üne-o hatüo me shepe jimpu nang minye yahpoi, hatüo taitam me omlak jingne she Kohima me chingnyupu Konyak kahta jeya, ülao ken me ngohpu kahtalan jeya, hangshinne tüopa taitam me shepe jim me ngohyahpei, numan lili Konyak community Kohima, Konyak Bumeinok Kohima-e numan lili pone wawe yahpu, hatüo lili hatüo ngaolan jaine tamnang. Teya me ükong wangpu teman jamshe shepe jim, shepe shapu kaiye hatüo Jubilee-a yonge shemei yamawe Kahwang ompu phei hatüo taitam lenne tamma-o she shepe jimpu moilan pone yahpu ngaolan jaine tamnangki. Thank you.